Pan fydd can yr anghelion wedi tawelu, pan fydd y seren yn yr awyr wedi diflannu, pan fydd y brenhinoedd a'r tywysogion wedi cyrraedd adref, pan fydd y beigeiliaid yn ôl gyda'i preiddiau, pan fydd y baban Iesu yn cysgu drwy'r nos, pan fydd Mair a Joseph wedi dod o hyd i ddiogelwch, pan fydd y tinsel a'r goeden Nadolig blastig nôl yn y cwtsh dan star, pan fydd sgerbwd y goeden Nadolig go iawn wedi cyrraedd y ganolfan ailgylchu, pan fydd olion y craceri i gyd wedi ei darganfod, pan fydd gweddillion y twrci wedi claddu, pan fydd y ffilmiau Nadolig wedi diflannu o'n sgriniau, a phan fydd y byd yn dychwelyd i'w rwtîn arferol, yna mae gwaith y Nadolig yn dechrau. Dod o hyd i'r sawl sydd wedi colli'r ffordd, gweddia rheini mae ei hysbryd yn isel, a fflam ei gobaith wedi pylu. Bwydo'r rhai sy'n llwgu, rhyddhau'r gorthrymedig, ail adeiladu'r cenhedloedd, dod â heddwch i'r holl bobloedd, creu harmoni a chynghaneddu yn y galon. Pelydru goleuni Crist, bob dydd, ym mhob ffordd, ym mhopeth a wnawn ac ym mhopeth a ddywedwn. Yna mae gwaith y Nadolig yn dechrau.